Diho laiku dot ibotokku. Nuaing rodohami ula-ula muna. Mambuan ulos nagajang sitorup rambu ulos pasamot. Tangyang nami matutuani. Parite yan ni pasu-pasu namaon tuhamu laiku dohot ibotokku. Asa si ganjang humur hamu. Jala si torop pinopar. Tu joloan hon. Pasaton nami ma ulos pasamaton. Saat ma songon hata na tua-tua. Andor adupang. Togu-togu ni lombung. Andor ratiti. Togu-togu ni horbo. Penggeng saur matua ma hamu. Patogu-togu pahopu. Sahat tu nomar nini. Sahat tu nomar nono. Asa saat ni solo saat matu botean. Pasat nami ma ulos pasamaton. Saat mahamu tu panggabean. Saat mahamu tu parorason. Jadi neng pasat nami ma ulos pasamaton. Tu lain nami do iboto nami. Abu ambang pargoci. Gabe mak gabe. Kamu ma gondang naombar tu si.